Jo, kopi apotsi hala dead body si adi police atum vanvedetlo? Pi apotsi collect damdedetlo? Anke la aphuthak ta inut abangke Assam Police amonit, mane Home Guard, Assam Police amonit lake. Ako jongsi Assam government la give and take policy along jongsi la Umkro area ta Meghalaya aphan pidetlo pulo tangte, la amatsi collect damdedet pulo tangte, ha? Mukro. Mukro na Umkro, Mukro hobola. Mukro. Jongsi lapu pulo tangte, area jongsi surrender etlo pulo tangte, tangte haladak kedam ra ako firing damji akam pilo do. Ako hala timber smuggler ta kenep damji akam avedet bang area ke. Jongsi pi-etlo pulo tangte. Lahelo anke athema la damdedet ke mati di, kethitang amonit atum aphan ke pick up dam nangji mati, collect dam nangji mati. Pu Assam Police atum ta damdedet. Anke Meghalaya aphansi a-chance kepilo ke di, kapeponji aphan. Alanglitum matha ma, lake Meghalaya area pusi mathadetlo ma, Assam Police. Mane atum order pilo ma, angsong pen. Lake Meghalaya lo, Meghalaya atum le papeklem nang pulo ma ante. Lapu meme lo. Asita Meghalaya atum papeklem nang pusita ante pisi kedam ra ke apdam thu nangji alang akam dolang. Lapot lasi nelitum mathalo, laso akam abangke Bongo Sena atum pini do ladak ante. Ilitum aphan nangpachimohong sai aphan thangta kali. Anke thekdam longlo, hala NEC pen kaselam atovar mepik hangjang. Lake Mukoilum Police Station ansi nangselam-etlo bang. NEC pen pusi pu, seta NEC pu seta Meghalaya PWD si kaselam ke mati. A-scheme lapen a-fund si NEC pen kipichot ke lake. Meghalaya si selam. Meghalaya atum si vang vang. Hem karkok la tovar karkok anta hedi. Meghalaya asor si kevang si karkok titi dak anta. Ante lapu pulo tangte pisi kelangdun phronglo. Pi-etlo ma. Lalo ison ke ba NEC ke ahoklo, lake border ta cross det titi tema. Seta hala nangka-maintain nangkarkok kadokave atum ke bang Meghalaya pensi nangklem. Anke pu-an keme atovar, ilitum ta NEC atovar hala Hongkram pen Hamren do mati. Lake pu-an si kiphuk, kapiphuk tot ansi do hangjang lake tovar ta kalidet ason. Ante pi apotsi KAAC ta charlidundedet, ba Assam government charlidundedet. Lason amesen atovar kekimji aphan, kaselamji aphan. Lasi nelitum, lasi Karbi Anglong la charlidun nangji lapen non amat Phelangpi pen Mukoilum an NEC pen name, jat pen name, mesen atovar selam serak nangji. Non ke kedam bor-i ke kadokave ta lake. Lalo. Lapen eson ke nelitum mathalo. Non amat ke Chomang lapen Khasi lapen Karbi atum haladak ning ingsamjin pensi kedolang. Atumi nelitum Karbi atum det lapu kali. Khasi atum pen ta chingki tekang. Khasi atum ta nangdunlo haladak meeting along. Halatum ta thangta pherere. Kaphere thangta avelang non amat ke. Lasi nelitum mo aphi ta la fear psychosis mane kaphere, kachephere seroi kapavedet ra, pavedetji aphan. Lapen kaphere seroi dolo te hedi. Bang atum a-chance nang-enduji lake, ako kapithi thuji aphan, lapu jo. A-chance nang-enduji a-upai do, avarsai dokok titi ason. Lapusi la fear psychosis kapavedetji aphan ke nelitum APHLC pen hadak Meghalaya government ba pulote Jowai District Administration aphanlo choningriji lapen dak West Karbi Anglong District aphan ta choningriji hadak nelitum aphan permission nangpiji aphan. Lapen non ta choningrilo alanglitum permission nangpi nangji pusi. Itum hadak meeting doji. Nanglitum an nangdun tamelo. Athema lake arlo pen kopine do nang nang. Lapen lekthe asangho irui bak lone, rui ni bak aphrang lone, press along ningje. 10. Umkro pulo bodi. 10 October something. 10 October, ba, Umkro. Chiklo jon dotanglo. Haladak Umkro along police outpost asap ta thangta e-facility ave pu mate di. Safety ta ave, facility ta ave, si nangrapdun tha pusi kepulo. Bang e council pen ta rapdundedet, district administration ba Assam government ta rapdundedet bang ke. Guard ta pebat. Guard, he? Guard ta pebatbedet. Guard ta pebatbedetlo, alangli guard ta ong-e ong pusi pule. Hala ke press along kaningje. Seta thangta klem un-edet. Anke non ke alangliphan si kapithithu. Ajahak atum pulo lake nopak pensi chep laklakdet pulo hedi. Seta hala Karbi atum ba jok seta hadak damdedet ke pusi nopak pen chep lak pu ke theklonglo. Jok ra damde hedi. Police atum ning damde le. Anke chep lak pu nasi ke thekdam longlo. Anke atumi netum chingki ateng ke Meghalaya asor bang postmortem selamlo lapen ke bullet pensi ap pu bo. Lake hile pensi kethi pu ke ante. Kechep lak apor le kethi kali. Chep lak non aphi dong chep dam lak ne pine labang chinithu thedetlo lata vithek. Lason hedi Bongo Sena atum vithek lata. Acha, sir, thank you la. Halatum police ta bang thomvet pu halatum ke. Atumi netum aphan thandun. Meghalaya asor ke police ta bang thomvet. Tangte la. Lapen hala rong aso ke bang chinsi otkrei bo. Ne ke theklong dak, mobile phone along ke theklong ke. Chinsi otkrei latum ke. Rong asar si ketoidun ke mati. Hadak ke rong asar atum ingtang oke. Rong asar sena. Pejokdun nangji pusi ketoidun pusi pu. Hala timber smuggler bang kethom. Smuggler lo ne pilo ne chingni-edet le. Itum ke smuggler pusi pulo jo. Ante sir, laso alam. Thing ke suspension is not punishment lake. Lake government atum pupe nang kaita ason viserak titi nelitum aphan, mane firing lote monit pine ding hajak titi mati di amethang ta tension dokok titi mati di. Lasi lason atum aphan ke suspension ba toijui titi lake. Cooling their heels pu pu. Let him cool his heels pu pu. Lake punishment kali lake. Ako suspension tame, jat tame lake. Mon chiklo jon pho throk aphrang aphi ke itum jok ra chini un-edetji ke. Jok ta mathadun-edet ya laso aphan ke promotion pidundet the. Acha, sir, thank Ne kaike ne chini lata. Athema Assam Police atum ta damthuthedet ke. La nelitum aphan ta pedamlo. Sir, pen klem thunang ko. Kalanglo. Oh. Kimdam serak masi. Kimdam serak lo. Karbi Anglong asor pini masi kimdam nangji. Oh. Government. Jongsi surrender de pu ante. Ena council pen ke damde pinlang buda. Damde pinlang bang council asor ke damthuthe lang non anta. Ante sir, laso alam. Seta bang government atum keklem bang ahok si klemdun rong. Ahok apotsi hala dead body te enamdedetlo bo. Ahok pu ke kachematha si hala police outpost ta kapangtangthedetlo bo. Lekthe asangho bang choningri padikrim ta bang thangta klemkledetlo ante. Ilitum ke ahok he pulo. Seta netum ke chini ateng ne government ke ahok pusi bang pudun thuronglo. Akam pen ke, akam pen ke lasonsi cheplangdundetlo. Alam bang ke. Ako hala Lekthe asangho arlo alam chinidun o mene. Lapu ta mathadam memelo. Lasi hakhi kapavedetji aphansi alangliphan ap thuronglo mene ke. Assam Police atum. Assam Police atumsi. Anke hala pistol kachi-en ke itum thekdunlong ke di lake. Magistrate ta ave ke hadak. Abinong magistrate do nangji ason ahut ke. Pi apot magistrate aphan ponpedet. Kaita chinilo, border nathu problem do pu ke. Magistrate hala border magistrate a-post selamdet tame le. Border magistrate do ke, ninghok ta. Pi apot border magistrate avedet ta. Border SP, border magistrate lo bo. Border magistrate pu do do, ADC border pu pu di. Do do le ninghok ta. Dak ke magistrate ave pule dak DC he. Kaningri netum magistrate ave thangta ave dak ke.